Дорооболоро. Сахса биириини көрөөччүлэр ааспыт биэриигэ туох туһунан эһэрииннинээҕи уонна эһэрии хаҕыланыытыгар хахайрыга балаһыанньа туһунан кэпсээбиппит. Холобура Кулаковскай ахтыбыппыт. Кини уһулуччу өйдөөх киһи барытын өтө көрбүт эбит. Урукку олохху уларыйар күнүгэр уһун сордоохпут улугурдуо буоллаҕа. Өбүгэ саҕаттан үгэс үлтүрүйэр күнүгэр өлүү үлүгэр бөҕө үтүрүйүө буоллаҕа диэн. Барыта эһэрэйэн 30 сыл иннигэр уонна барыта уһуруйан биэрбит. Сэрии да буоллун, өлүү-сүтүү да туһунан буоллун. Ону сэрии иннинэ биһиги ускорение диэн аатка бу Акайра халабидон бу ким диэн баар Степаненко диэн Хаатыккытын көрдөрө хайдах киһибит диир буоллахха. Бу баар манна саамай биир туох хаачыстыбаттан бэлиэ хаачыстыбатынан норуот өстөөхтөрүгэр туох туохтуур киһи диэн кытаанах сыһыаннаах киһи диэн биир хаамай суолалаах тыллар. Онтон тугунан буолла Муратов диэн киһи олорбута. Манна хааската баар. Эмиэ биир үрүҥ хаачыстыбатыгар туох дииллэр бу туох утарсар дьоҥҥо олус кытаанах киһи. Хаамай бэлиэлээн ону этэллэр. Тоҕо диэ бу кэмҥэ дьэ кылаас өттөөхтөрө көрдөөх буолар. Уонна саха сирин салайан олороллор иккиэн кэлии дьоннор. Онтон дьэ 39 сылтан өлүү-сүтүү элбээн барар диэбит. Ити буолла дьэ ускорение диэн Горбачев биллэрбитэ барда. Ол иһин дьэ коллективизация, социалистический путь развития диэн олус түргэтээн бараллар. Маассабай. Уонна сахалар өбүгэ үгэстэрин дьон хаһаайыстыбаны аҕа ууһунан тута олорбуттар. Холобура, биир аймах биир аҕа ууһа арыый да тэрээһиннээх киһилэри халайааччы оҥороллор, докумуоннарга баар ол киһилэригэр от охсор ылаллар, кыттыһар. Уонна хаһаайыстыбаны тутар киһи бас билэр ордук буоллаҕа дии. Только бары тутталлар. Бурдук эһэр ылаллар, биирдиилээн да техника кэлэн барар. Онтон кулаахтааһыҥҥа былаана били коллективнайга киллэрэргэ хайатар даҕаны сүөһү хомуйуохтаах, хантан да халлаантан кэлбэтэ сүөһү. Чааһынайдартан ыламмыт, дьоммутун кулаах оҥорон баран ол сүөһүнү холбоонньо холбуостар тэрийэбит. Аны биир дьиктилээх холбуос тэрийиигэ уопсай сүөһү буолла. Аны төбөҕөр суох буолла бу уопсай сүөһүнү көрүү. Инэн сүөһү өлүүтэ эмиэ маассабайдаан барар. Уопса хотон диэн эмиэ суох. 34 сүөһү. 10 сүөһүн тутуллубут. Инньэ гынан докумуоннарга эмиэ баар ньирэй өлүүтэ олус маассабай. Аны туохха отутус сыллартааҕы ити хамсааһыны бэһиэскэ уһуйуска улахан туохтар голодомор буолаллар. Эмиэ оннук да биһи буоллаҕына биһи ол туохпут орду били иэйдээммитигэр дуу эриинньэн хааллыбыт. Аны туохха холкуостаах олорон олоҕун ис сокуой төлүүр буоллаҕына кэтэх сүөһүлээх Лоруппухаптар кэтэх сүөһүлээх уон төгүл элбэҕи төлүүллэр. 30 солк. Онтон кулаахтаммыт киһи диэн 104 төгүл. Экономическай туохха балаһыанньа тут мөлтөөн барар. Аны кулааҕы классовый враг диэн ааты биэрэллэр. Ити дьэ өстөөх олус сордууллар. Классовый враг диэн кимий диэн. Спекулянт городе, кулак деревне и улусе, темные силы духовенства аҕабыттар, бюрократия, вредитель в аппарате. Уонна дьохсуһу биллэрдилэр. Бу ыҥырыы эпсээнэ документ. Иннигэ киһи аатыттан аһаабыт. Кулаах иэнэ иһийдэ, кулаах оҕото иһийдэ. 104 төгүл элбэх норуот төлүөхтээх. Инньэ гынан. Хаттаан этэбин, балаһыанньа ыараахтар ыараан барар. Ол иһин дьэ сорохтор сүһүлэнэ бараллар. Кыйахтара иһэ. Инньэ гынан өлүү-сүтүү 39 сылтан үгүс оройуоннарга хааланан барар. Биһи сэрии хаалаабыта оннук буолбатах. Аны туохха тиийэбит? Дьэ кыратык көтөммүт, тоҕо дьэ историяны үөрэтэр буолла хайатар даҕаны туох диэн баар. Трудодень диэн. Бу устаап сытар. Холкуостаахтар устааттар диэн. Манна сылдьар холобура Ака сиригэр көҥүллэнэр туох диэн бу Якутская ССР 100 үлэ күнэ диэн. Онно билигин ҥээҥил суруйаллар дьаһаамай туохтаан диэн үлэ күнүн элбэҕи оҥорбут эҥин диэн. Холобура бу Репин диэн ааспыт этэн аһарбытым. Кини справкатыгар өссө тиийиэхпит, только бу үлэ күнүн туһунан билигин быһааран кэбиһиэх, өйдүүр курдук. 100 күн көрүллүөхтээх диэн. Биир колхозник оҥоруохтаах. Туохха 405 сыллаахха 865 колхоз Южный района, ити киин районнар Бүлүү бөлөхтөрө. 865 колхозтан 260 эрэ колхозка арыы уонна эт тиксибит. Атыттарга туох да. Онтон 793 колхозтан 296-та бурдук ылбатахтар. Аны 405 сыллаахха 419-тан 4-8% холкуос үллэстибит. Үлэ түмүгэ суох. Аны дьэ трудодень диэн аахтыбыт эһиги барыта сельхоз бустаах диэн колхозтаах диэн кими диэн манна суруллай 4-3 сыллаахха быдыса хаҥардыллан тахха. Холобура бу биир колхозка туругурдуу диэҥҥэ истэн кэбиһэн биир көлөһүн күнэ диэн трудодень диэн 22 грамм от 22 грамм 10 грамм арыы 16 грамм балык дохуоттаммыттар. Бу 260 көлөһүн күннээх ирдэнэр диэн бу биһи оҕолоро хахайыр саһара барар бустаа баһара бар. Ол аата сылга труд минимум оҕото көлөһүн күҥҥүн барытын толордоххуна сыл иһигэр биир орто үлэһит сыллаах дохуота 5 киилэ 720 грамм от, 2 киилэ 600 грамм арыы, 4 киилэ 160 грамм балык аахсыбыт. Бу маннык балаһыанньа тиийэр. Иһиттэххэ туох курдугунан бара олус ыарахан. Холобура 42 сылы көтүтүөхпүт. Манна биир докумуону историктар туһааннаахтар сен көрдөөбүттэрэ бу туохха 42 сыллаахха Сухов диэн кэлэр диэбитин батта. Кэлэн үлэлиир уонна дьэ балаһыанньа кытта билсэр. Ону Илья Егорович Винокура барыаласпыт. Диэн суруйаллар уонна балаһыанньаны балаһыанньа олус ыараабытын билиһиннэрэр. Ону бу Василий Львович Алексеевтэн олус үчүгэй мааны журналист баар этэ. Туох боҕун арыйбыт. Киһи билбэтэҕин өлбөҕө. Бу кинигэтэ барыта үксэ үгүс киһи билбэт туохтары суруйар. Онно бу маннык этэр. Бу Суохап кэлэн барбыта диэн, бу Хакайры сылдьыбыта диэн, справка оҥорбуттара диэн Хакайрын туһунан. Уонна если есть такая справка, то ее никто не видел. И она, видимо, хранится в каком-то центральном архиве. Биирмэ үчүгэй киһи булан ылыаҕа. В конце справки пишется о том, что разработан проект постановления Совета народных комиссаров СССР и Центрального комитета Всесоюзной коммунистической партии большевиков о мероприятиях в сельском хозяйстве Якутской ССР, принятый и одобренный ЦНК ЯССР и обкома ВКПБ. Но такого постановления, вероятно, не было. Ну, онта такого үлэлээтим диир. Ана архыыпка бу баар эбит. Оны өскөтүн НВК-лар туох докумуоннары бэчээттээн таһаарар буолла баҕар интириэһиргиэхтэрэ. Бу маны копиялама биэриэхпин сөп. Манна холобура бүтэһигэр бу ким Мурата Степаненко либэттээтилэр. Сухов мунньахха ырытта зампредседателя Самина ким РСФСР киэнэ Уонна бу проекторы быһыйдар. Председатель Совета народных комиссаров Союза СССР И. Сталин, секретарь Центрального комитета ВКПБ Андрей Андреевич. Иосиф Сталин бу проект холбура интеллигенти буоллаххытына доксин билигин эмиэ тиийэ МВК таххан дьон баар туһаныахтара Ол иһин бу маны туохха туспа кэпсиэххэ Аны дьэ билигин туохпутугар киириэххэ биир-биир киириэххэ сөп. Төрдүн биир сыллаахха бэһис, алтыс пленумнар буолаллар. Бу бэсин 23 күнүгэр төрдүс пленум буолар. Манна ровно хири хааланан биэрэ, балаһынньык араабыта тута биллэн барар. Сүүрбэккискэ хааланар бу былаан эрдэттэн былааннаннаҕа дии. 42 сыллаах буоллаҕына туохха төрдүс, бэһис пленумнар буолаллар. 97 бюро мунньахтара барыта 1914 боппуруос көрүллэр, онтон тыа хаһаайыстыбатыгар 69 боппуруос көрүллэр. Уонна дьэ туохха обком сүрүн үлэтэ каадыр. Ото оскуола дириэктэриттэн диэбит курдук. Барытын туох эмэ. Хайыр өттүн эмиэ наадалаах быһыылаах. Олору билигин талбытынан то дии кадр олоҕу быһаарар, киһи быһаарар буолла. Бу 42 сыллаах ону таһынан туохха 1500 боппуруоһу көрдүлэр. Эп бу. Онтон бу тугар буоллаҕына 4 тыа хаһаайыстыбата. 4 1 4 2 112 боппуруоһу көрбүттэр эбит. Уонна кадровайын көрдөхүнэ туох таһаар элбэх. Онно дөксүн анаан кэпсиэххэ сөп буолар. Сөп. Аны дьэ 4 2 сыллаахха бу туох буолла диэтибит балаһыанньабыт наһаа ыарахан Онно дөксө хериининэ хаалланыан эрдэ ким кэлэр ким туох саккара комитет партийный контроль документ ыытар сүүһүн араараман уопсай ахсаанан наада карман биир баллаат дойду киэнэ Онно буолла биһиэттэрэ бу үчүгэй үлэлээхпит диэн көрдөрө холгостааһына наар ыраахталлар. Кэтэх сүүһүнү барытын иһэн чааһынайы иһэн кулаах диэн ааттаан ымыйа аат буолла. Тюркскай аат этэ, хол диэн татах, илиитинэн үлэлиир. Онтон дьэ туохха тиийиэх, дьэ төрдөнү сылга тиийиэх. Аама дьэ мугутаан ыксаан олоробут сөп. Балыыһа наһаа ыараата эбит. Ака иһиргэ. Ол гынан дьэ манна биир дьиктилээх эбит. Туох буолар? Пленум буолар. Туохха кыһын, туохха тохсунньу 11-14 күннэригэр манна дьэ балаһыанньабыт наһаа ыараан олорор. Ону холобура дьэ сүөһү боппуруоһун көрөллөр, тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун. Ону НКВД тойоно Вишняков диэн тыл этэр. Кини этэргэр була анализ оҥорор. 17 сыллаахха сүөһү туохха 484 тыһыынча 856 баара диэн, сылгы 131 тыһыынча 472 диэн. Вишняков диэн НКВД киһитэ, нуучча киһитэ буолла, Москва киһитэ. Уонна анализ уоһэттэ сылдьыбыт. Өйдөөх өйдөөхтүн диэбит быһыылаах. Уонна этэр, сүөһүбүт аччыы турар диир. Холобура, төрдүн биир сыллаахха 170 туох баара диэн сылгы билигин 145 хаалла диэн. Аны ынах сүөһү 283 84 тыһыынча курдук баара, билигин 227 тыһыынча хаалла диэн. Биир сыл иһигэр бу 60 тыһыынча буолбут. Уопсай Официальнай тугу була бу киһи эттэ. Уонна Туох чэ бэҕэ толкуйдаан кэл. Ол аата НКВД-лар дөксө эрдэ билбит буолуохтара ээ. Тоҕо диэн кинилэр үксүнэн ыспыраапкаларынан туһаммыттар быһыылаах. Били этэр туох уураахпыт такыйбыт. Аны дьэ бу биир эрэссибиэт бэрэссэдээтэлэ, райисполком бэрэссэдээтэлэ бэйэбит оройуоммут киэнэ этэр. Өлү баҕаны ыытабыт диэн Ол быһыар этэр: «Хочу сказать, Верховный суд республики недостаточно реагирует по отдельным сигналам из района. Бу биһи киһини фуки биэрдибит. Верховный суд до последнего время, времени продолжает молчать. Хакылар бэйэбит Дьэйник бара турар. Бу ким эмиэ этэр, үлэ бөҕөнү ыытабыт диэн. Оттон сүүһүн туһунан кэпсээтэ, онто этэр. Бу биһиги этэҕит, животноводствонан дьарыктаммаккыт я не согласен с критикой о том, что райком передоверил вопросы животноводства райзо. Райком много занимался вопросами, вопросами животноводства. Это видно, видно хотя бы и на таких фактах, за нерадивое антипартийное поведение к вопросам животноводства исключены из партии 5 человек, подвергнуты взысканиям 11 коммунистов, привлечено к уголовной ответственности 56 человек. Из них осуждено 47 человек. Бу оруҥа халаяччыты бэбит. Эмиэ оруҥа халаяччыты кэллэһэбит. Эмиэ үлэ баҕаны ыытабыт диэн привлечены конкретные виновники к уголовной ответственности. Бу дьэ үлэбитин бу туохтаатыбыт. Маннык инник элбэх. Онтон дьэ манна фурьяллар бу бу тохсунньу аҥата төрдүн үс сылга. Официальнай дьэ дакылаакка протоколлаан туран суруйаллар. Ура! Туохха пленум Якутского обкома отмечает, что в результате осуществления решений Центрального комитета ВКПБ СНК указаний товарища Сталина социалистическое сельское хозяйство республики в истекшем году получило дальнейшее укрепление развитие. Сүөһүбүт өлө турар, киһибит өлө турар, биһи була хайдар буол киһитибит. Аны бу маны өйдөөн истим. Поголовье общественного скота в колхозах за год увеличилось по крупному рогатому скоту на 9%, по оленям на 13%, по овцам 36%. Бу сүөһүбүт аччыы турар этэ. Кими тугаарый? Колхоз кэлбэт. Онтон ылбыттара ол. Ол кулаахтаабыт дьоммутун чааһынай. Уонна дьэ бу туохха социализмҥа биһи чугаһаан эрэбит. Онтон дьэ өр буолбат муус устар 13 күнүгэр сурук Степаненкоҕа сообщается постановление Центрального комитета ВКПБ диэн кэллэ. От 13.04.43 диэн. Аны бу докумуону өйдөөн көрдүмүн эмиэ биэриэхпэ, таһаарыахха балары. Ыйытар хаалбыттар. О, бу диэн. Ол бюро диэн аат. Холобура, сэрии кэмигэр Центральный комитет биирдэ тумустубат. Хайдах мунньуоххунуй дьоҥҥо? Ким фроҥҥа сылдьар, ким завод дириэктэрэ, үлэлээбэккэ ол мунньахтыы кэлиитэ. Ол иһин сүнньүнэн секретариат диэн үлэлиир уонна организационный бюро диэн. Онно мин анаан архивка үөрэппитим, дьэ бу манна бу олоччу туохтарын технологияларын барытын устабын. Холобура, опросный порядок. Харандааһыны суруйаллар эбит. Онно дьэ холобура биһи докумуоммутугар Маленков кэннэ баар, ким кэннэ баар, Андреев кэннэ баар, түөрт киһи кэннэ баар. Уонна ким биир киһи кэннэ эс хатаан туохтаабатаҕым өйдөөбөтөҕүм диэ. Опросный диэн буоллаҕына аны анал үөрэхтээх бу сурунаалга улахан статья баар, Эриэхмир партия хайда үлэлээбитэй диэн, дойду салалтата диэн. Бригада секрет буолан сөп. То есть технология ыарахан кэмҥэ хайда дьаһанар диэн буолла. Холобура ити фабрика, завод кэннэрэ эрдэттэн бэлэмнээбиттэр. Буручка харандааһы таһаарар патрон бу кытта туохтаахтаах балык кэнсиэрбэтэ сорокопятка улахан кэнсиэрбэ хастаай улахан кэнсиэрбэ Холобура оннук оҥоро олордо иһирии уолла сразу снаряд бэлэм. Ол иһин бу киэнэ арий туох буолуо Орбюро диэн аны холобура докумуоннарын көрбүтүм. Ону дьэ бу кэллэ Степаненко. Илии баттабыт Андрей Андреевич Андреев. Бу биллэр киһи. Эмиэ туохтарга баар отутус сылларга хаамай били кулаахтаһан Россия хааланыытыр дьэ массовый голодомор болар баат. Ол дьэбиһэ хас сыл тыгынан кэлэр өлөн үөрүөх диэбиттэр ыала. Уонна бэйэтэ тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар. Дьэ ити кэлээтин кытта биһи дьоммут бэлэмнэнэн бараллар. Дакылаат оҥоруохха диэн уонна бу манна сурулла диэн дьүүллэһин диэн. Үлэҕэ тайыс мөлтөх диэн бу. Неудовлетворительным руководству обкома сельским хозяйством и колхозом Якутской ССР. Якутский обком исправить допущенные ошибки в вопросах развития животноводства и полеводства и улучшить руководство сельским хозяйством республики диэн. Якутский обязательно хайатар да булгуччулаахтык обстоятельно обсудить на пленуме обкоме настоящее решение. Дьоҥҥо биллэрин диэн. Аһаҕастык кэпсэтин диэн. Өккө гыммыттар. Тыыннарын таһаарын диэн курдук. Дьэ тыыннарын таһаар тоҕо туспа паапкалар. Ону ону туохтаабаппыт. Бу ахсыс пленуму ыҥырыы туһунан уонна план доклада Степаненко оҥорон бараллар. Бу туохха уже эрдэттэн бэлэмнээн, манна ол эрдэ туохтаабыттар уже баар. Степаненко көрөр, хайыыр Аны дьэ манна ахсыс пленум буолла туохха аҕаланна бу. Ыам ыйын бүтүүтэ буолар. Ыйтан ордук бэлэмнэнэр. Ый уонча хонук бэлэмнэммиттэрин кэннэ дьэ пленум үһүс пленум диэн бу саха олоҕун уларыппыт пленум. Бу тугунан эттэххинэ тустаах кэмигэр саханы быыһаабыт уураах уонна бу пленумҥа пленум диэн урут Сэбиэскэйгэ олорбуппут барда. Конституция СССР кэннэ Сэбиэскэй сурулла руководящий, направляющий ядро Советского Союза Коммунистической партии диэн. Алтыс статья диэн быһылаат. Ол сүрүн быһаарыы диэн мумахта Билин ол тугун бу уурааҕа таахтым. Онтон дьэ мунньах аламмытыгар элбэх киһи тыл этэр. Ону холобура бу Попов диэн арааһата бу киһи Григорий арааһата буолбакка манныгы культура министрэ буолбут киһи кэлин. Оччолорго ол обком секретарь. Бу дьэ манна дьэ аһаҕастык этиилэргэ билин тиийиэхпит. Туохха бу республикаҕа мне кажется, что один из исходных моментов наших ошибок кроется прежде всего в недостаточном учете, учете, учете разнообразия условий своей республики по сравнению с другими и развитие между районами внутри республики. Олохтоох балаһыанньа көрбөппүт диэн. Бу киһи холобура эппитэ олус элбэх уонна холобура тугу этэр урук чааһынайдар аҕа ууһун олорор эрдэхтэринэ бииргэ сут кураан буоллаҕына көһөн биэрэллэр этэ холкуостар территория быһыы хаама сыыһа тэнньиккэ холобура үрэххэ иһирдээхтэр уонна алааска иһирдээхтэр инньэ гынан хайа да кэмҥэ көмүскэнэр туох баар суол баар Бу ыксаан иһин биир туһаммыппыт дии. Олору Уус Алданнар Кэбээйинэн Намынан алтыа сэттэ холкуос көрбүппүт, көспүппүт. Хаста даҕаны. 5 тыһыынча ынах сүөһүнү, 2 тыһыынча курдук сылгыны киирдэрээбит. Оннук баар этэ. Билигин буоллаҕына дөксө этэ хоро сылдьар хаала аҕалаллар. Тоҕо атыттар кэлбит. Кэтэһэн олороллор. Аны бу от суоҕун, засуха буоллун диэн этэбит, кырдьык оннук буолуо гынан эһэт. Уонна онтон сүөһүнү эспиттэрэ диэн. Наһаа барыта оннук буолбата. Туохха бу киһи холобура бу туохха дөксү биирэ этэр. Хас да бу сайылыктарынан иин көһөн олоруохха сөп этэ диэн. Кураантан быыһанар суол баар этэ диир. Аны дөксү этэр ыһыахтары өһөргүтүөххэ наада диэн. Дьон санаатын көтөҕөн. Бу кэлин идеология буолла Ол иһин бу манна этэр бу это бириэмэ суол иһин манна ороон быстым быһыллар туохха сылгыныгын бу ыһыахха дьоҥҥо иһиэтэн кымыс оҥорон туох-туохха баар этий Бу туга бу кэллэ, если длинные засухи бу көһөн онно үс-түөрт сыл олоро илдьибит. Билим буоллаҕына олоро иһири колгостарга иһири барыта оннук быһаасыбыт. Өрө биһиэхэ бороҕоҥҥо эмиэ оннук элбэх. Үрэххэ иһирдэрин уже атын нэһилиэк сирэ диэн. Нам киһитэ Иванов диэн бу олус өйдөөх баа киһи туохтук этэр. Антиленскэй политиканы ыытан кэллибит диэн. Ленин дьон туһугар кыһыныахтаах, били ким да уже тылта хабан ылар кыаҕа суох. Антиленинская политика диэн. Аны бу киһи этэр оҕо өлүүтэ наһаа элбээтэ дии. Туохха рождаемость биэһин бырыан түстэ дии. Онто өлүү буолла. Оҕо төрөһөнүн икки тугу хабырыйар диэн. НКВД киһитэ этээр Савинов диэн. НКВД киһитэ. Сүөһү скотократство диэн. Урут да баар этэ. Только билигин хаалаан эрэллэр. Туохтан буолла? Экономическай балаһыанньаттан. Манна төрүт туга да суох дьоннор кытта өлөрөр буоллулар диэн. Аны хаалаттан этэр, не знаете, товарищи, сельское хозяйство, а поэтому руководите поверхность. Это, по сути дела, и привело к тяжелому положению сельского хозяйства. Бу тохсунньуга уруйдаабыттара дии бары. Айас кыайан хотон иһэбиттэ. Уонна дьэ балайыт наһаа хас ыйаастай. Олунньу кулун тутар муус ыам ыйыгар түөрт ый кэнниттэн. Уонна бу барыларын киһи маннык этиэн сөп. Ырбо муоһап киэнэ кэллэ Петр Рубольдович диэн туохтаахпыт барда Госдума. Кини эһэтэ этэр. Балаһыанньа мөлтөх Также от части, от части этим можно объяснить то положение, что за последние годы резко увеличилась преступность только за 1941-1942 год количество привлеченных граждан к уголовной ответственности составляет 36 797 человек. Вообще население в билигена от взрослого населения. Иэдээн бат уэһэтте бырыһын нэһилиэнньэ буруйдаах туохха привлечены уголовной ответственность. Манна бу оройуоннар киэнинэн оҥорбут ити ааспыт кэпсээбитин ыспыраапкаттан көрдөхүнэ олус бу иһиттэр бу туохха всего преданы суду Аммаҕа 1516 киһи, Үөһээ Бүлүүгэ 1463, Бүлүү 1596, Кэбээйи 1412 нэһилиэнньэтин сүрбүтүө бырыһыан. Аны Ленскэй наһаа элбэх. Бу дьэ туохха 4579 киһи, 29 сыл 38 бырыһыан нэһилиэнньэгэ. Уголовнай дьыала ити. Маннык бардыбыт Нам 1410, Ньурба 1605, Өлүөхүмэ 2833, Орджоникидзе 3659 киһи. Аһары диэн. Онтон осужденный 2712. Иэдээн буолла. Норуот эстиитэ диэн баатыҥыр. Онтон Хунтаар тыһыынчаҕа 177 бу олус эрэйи көрбүтэр. Уһулуччу чэ мин ол бэйэм санаам. Только холобур ити Кэмпэндээйигэ иһин үлэлэтээри ол да өттүгэр эбилик буолбуттар Таатта тыһыынча 638, 11%, Токо 12%, Уус Алдан 6 68%, ким Уус Маайа 28%, Чурапчы 7 64, куорат Якутск 26 сыл 53, 11 673 киһи буолла. Уонна аччыктаах киһи закон о трех колосках бааһынаҕа бурдук сиэмэ хаалбыт онно хомбекке ханна барар расхититель социалистической собственности бу тугун да эттин турут күҥҥэ көлөһүн күнүгэр тугу да биэрбэт грамына иһэр ыллаадох аҕыйах киилэ ону хайда олоруоххун Бу холоро бу кадр секретарь бу киһиннэ диэтэ бу киниэнэ чуолкай буолуо 36 797 киһи икки сыл курдук нэһилиэнньэ уһатта бырыһынан быһылан сууттаан икки биэрдибит бу иннинэ туох диэппитий сууттар куһаҕаны үлэлииллэр диэн видеоларын көрбөттөр диэн манна ити дөксө прокурор кэнин баар манна туоха бу хэттис племҥа прокурор этэр туохтааман наһаа туохтааман диир прокурор бэйэтинэн көрдө Елисейчик биһиги үс оруйоммут тойунан эттим дии үлэ боҕону ыытабыт киһини дьэ фуртубут Семен Захаров этиитэ бу туох Елисейчевкина прокуроркин бу кэллэ. Вместо делового исправления ошибок и недостатков некоторые прибегают к репрессиям. Например, нам району было представлено на санкции ареста 142 председателя колхоза. Из коих нами санкций только 102. А он киһи Данилов этиитэ, Коровин этиитэ, осынан аһаары аһаары. Туохха Пакай бу туохпутун уураахпатыгар тиийбэтибит. Түөфэ, ну диэн тугу туохтубутуй? Түө миитэмин киирэтит. Литератураны сөбүлүүр киһи элбэх буолуо. Вячеслав Андрей ким диэн Авдеев Владислав Авдеев диэн киһи баар этэ. Мин билсибэккэ хаалбытым. Биир доҕорум билиһиннэриэм, билиһиннэриэм дии сылдьыбыта бараабыт. Уола горячая точка барбыт дии, эмиэ талааннаах поэт буолуохтаах. Ону «История первой любви» диэн иһэ булан ааҕан Бу ити кэпсээбитим үксэ манна. Уонна талааннаах эһэ суруйбута киһи сүрэҕинэн ылар. История первой любви диэн. Уонна ол туохпутугар сыка ураҕар тиийбэтибит, онон бүттэрбит, быс буллахына үһүс передачаны оҥоробут. Тоҕо диэн кыайыы уһун сылыгар киһи билиэхпитин наада. Ханнык кэми быһаарбыппыт. Бу Полярная звезда таһаарбыттара 15-16 сылга таҕыста быһыылаах. Антаха мин манна нүөмэрдэрин кэтэһэммин кыраайы туохтаан. Ону холобура уонна ити Винокуров игин туһунан элбэх бар манна. Уонна дьииннээх балыһынньа уонна оҕо хараҕын. Маннайгы таптал туһунан сэһэрди. Онон туох-туохха бүтүөххэ уонна ити дөксү төгүл этиим, хаалтаҕатын кытта кэпсэтим. Докумуоннар үйэтэ электронно таһаарыаха МПК саха диэн барар. Докумуон дьон көрүөт. Холобура ЦК бураан да онно барытын уонна Репин справкатын киллэриэхпит. Уонна ити эттим дии ити бу Сухов баарыгар оҥоһуллубут баҕар Сталин туохтуйун диэн. Уонна холобура секретариат диэн уонна оргбюро диэн биир курдуктар диэтим. быһыылаах уонна туох диэххэ сөп. Сталин эмиэ биллэр онно тиийиэхтээх. Тоҕо диэ кини телеграммата кэлэр. Ити бу ураах таххыбытын иһин кэлбит. Сөп? Онон бүттүбүт. Туохха Оччо бу манна хотон кэбиһэр кыратыга атын этиэххэ сөп. Уосынан оҕуһун сыл диэн. Ону холоро кыайыы диэн туох диэххэ сор муҥ нөҥүө кэлин. Хайда мээнэ кыйыах. Инник күүстээх улахан. Уонна биһи наар ньиэмэстэринэн билэ тыһымыйа. Бу бу кинигэ ыһытар. Бу ыһытар. Биһи страны социализма диэн кыбыстыбыта буолан эт. Румыния буоллун, Польша буоллун, Чехия буоллун, бары утары кэлбиттэр. Объединенная Европаны кытта хэриилэспит. Билигин биһи наа фашистскай Германия этэ. Наполеон эмиэ французтар этит. Сүрбомбут кэлэн биһини хэриилээбит. Быһырыга Европа барыта биһигини утары туохтаахта. Бу билигин Украина хут. Туохтаатыннаҕа. История хатыланар диэбит. Онон хатыланар буолу биһи кыйыахтаах. Уонна ол бары утары турбуттара охсуута олус улахан. Холобура, биир хаамай улахан охсуута диэн бу кэпсии олорорбут киһи тыылга олорооччулар олус элбэх киһи олохторун толук биэрбиттэр. Уонна бу передача бүттэ бат икки бүтэн эрэ памятник баар. Бу сэрии кэмигэр туохха тыыннара быстыбыт дьоҥҥо диэн. Ону Владыка Роман алҕаабыта. Хаччытынан, үбүнэн аһынан Иксиэ Матвей Николаевич Осуев наһаа элбэх оҥорор киһи. Бу скульптор Сивцев Василий Яковлевич диэн Красноярскайга олорор. Красноярскай караванна хакайрын туга үтүөлээх үлэһитэ. Тугун баллаҕына бу епархия архиепископ Роман муус устар 13 күнүгэр сүнньүнэн улуспуйдаат мэликтээх Туохардык тыыннара эрии кэмигэр тылга быстыбыт дьонаатыгар. Онон холобура онно устан кэлээри тоҕо диэ ол кыайыы кинилэр кыайыыга кинилэр кылааттара үксэ элбэх. Тыл диэн диэки эргэн буолар. Хайда иһирилэһэ халдаат ийэтин, аҕатын кэргэнинэн оҕолоро аһынар диэн. Ол иһин кинилэр дьылҕалара Эрииккэ өрүүтүн биллэ турар. Ол иһин биһиги дьоммут кыайаллар.